MC wa municipality Caleb Mutethia noritie uria wari ngavana Kawira Mwangaza kwamba gutigana na mibango ya ukolea gukethirwa nikyo kigatuma Meru yona thiri. Ni achokete arita maoni jawe gukonia Gachagua kuruguria kiama kia DCP akiuga ni akwenda gutarirwa uria kiama giki kigatwika kiotethio kiri Mukenya na nthi yonthe. Augite we guti kiama agaitonyithania nakyo mwanka ambeone na metho jawe uguni na kinyamoroto jwa okiama kiri muringi kura. Arite kagita kanjionga yawe kiri sibitari nini akambakia aria akinyite kuthuja wa Kibwayo. Mutugikare na nteto iji. Kwa idaraja irinandi ura waringa bana wa Meru Kawira Mwangaza kurigirwa ni abisa baborisi kuthithia kiuthurano kiawe kiokorea. Aria mbere arigirirwe mirige negoji nego rwethira kirigirwa ntere cha kiguchwa na ndi akiaria MC wa municipality Caleb Mutethia na ugite ukaja gutwika okorea iji niye kareta mpatho na andu akiria kari na rombete Kawira Mwangaza kwamba kurungika mubango jomo nkago kirerie uni nte kwa ndiko alira manto jo kolea lakini wampumbi kuga ki manto jo kolea athijo ja leta division ki Mumeru thai ara turi ijo ja leta ndwa ikabenya former governor Kawira Mwangaza agetikiria kambo mirungika for the time being mwanka kuido gutina a lot of tension, political tension ira umbigo creatiwa ingathering ira ikudo achio kingi MC ujo norotete kiama ekero kia ura wa RDP Rigathi Gachagua akiuga kiama giki thithitwe nyuma ya uthubo we kuonekana gatigati kawe na Rais William Ruto na akiuga ujo no ukinya kiama kia UDA Rais Ruto ajire nakyo nyuma ya we na Uhuru Kenyatta kugia uthu na kou nandi MC ujo noritia kariba Meru mbere mane bamenye nembi bakagunikana yo mbere batonya kiamene kiu kia DCP na wakiuga wagakara kiamene kia UDA munkone matunda ja kiama keu na uniro nduga uniti kiama ngatonya mbere ntionete matunda ja kira turafomete kia UDA kubyo twalipu gikyo nuntu tombi kuja kuda that way as a people to form biama kibia go propel interest a politician to tethura twina kiama ga go propel the interest of the people ko woni monkatha inde mto UDA na ntekaruka kuma UDA mwankambone kama ndageria kumbenefit di anto bakwa ba municipality bare go benefit begi kiama kira kia UDA lakini utombi kujombera nande orukire mbokire mpambira ndi kugia kiama kia DCP na bila turauga ibyo tukondo thithiria mwananchi tutara na ndi twambiri kuga na ndi twambio chwa nyombe ngi 2027 na iyo ngwa no twitwingo twakite ni migambo ire MC ujo aritie kagitene kara utagaga witi na mbere bo sibitari akamba kia dispensary irere akwekore kia gwakwa akiuga bakamerugura kagita gati kuraja kenda bakethira bakireto tungata kwina mukari na nkuru kia MC ujo akiuga kiredunga ya NDP kithure kendeke kiumia kethiruni ari na kiguni mono kerege shigombunge kia North mono akiuga na shomere na kubiria kariba we mono etithia bikibiki kigina gia chiringi milioni jere kia gutetheria murandi jojo wakamatangi ja maguta ja beterori within the course of time tukatwirugura sibitari ije maybe by June mid June tukatwirugura sibitari ije na ketho im beneficial mono gintu reno to this the only community itirari na health facility a municipality akikindi unga ya deputy president tatu twairo promise ya 2 million enda kacheto cha bonda in fact atu kwandi kubangania ura tukathiria kenda tugirania mwirera so that we can finish up project ira na chuo twine moya petrol station itukondo the insurance company a bonda cha municipality chionde ke report rate to shawero re kwa rieto ne motuge kare